Siis me oleme Tartus Ateena keskuses, mis on meie dokfilmide pesa ja peamine keskus, kus inimesed käivad vaatamas dokfilme ja üllatus, üllatus. See Ateena kaunid võlvid ei mahuta kõiki inimesi enam ära, lihtsalt raske mahutada ning me see aasta tegime, võtsime vastu otsus, et me laseme sisse 350 inimest, et ma loodan, et inimesed mõistavad seda, et siis neil on rohkem õhku, neil on parem hingata ja nad saavad tegelikult filmi paremini nautida, nii et kahjuks me lihtsalt ei saa siia rohkem sisse mahutada, aga me püüame järgnevatel aastal leida mingi huvitavama lahenduse, et rohkem inimesi saaksid dokfilme nautida, mida nad tegelikult võib-olla tahaksid teha. Olete kõik oodatud siia endiselt, kuigi saalid on täis. Dokumentaalfilmide nälga saab kustutada kindlasti ka sügisel Tallinnas Kummu dokumentaali raames ja mitmed siin linastunud filmid. Me näitame ka septembris Kumu dokumentaalis Tallinnas Kumu kunstimuuseumis, nii et olete oodatud nendele filmidele Kumus, kui te siia ei mahtunud, nii et see on kahjuks parim, mis me praegult teha saame. Aga on rõõm tõdeda, et dokumentaalfilmid on popid.